Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye tsiku la lero pa 23 January chaka cha 2023 ndi la Mulungu la chitatu pachaka. Tikupitiriza kusinkhasinkha kalata ya kwa Aheberi imene tinachoka nayo pa 9 January paja mpaka tikafika pafupifupi pa 3 February tikusinkhasinkha kalata imeneyi za unsembe wa Yesu Kristo. Mawu oyamba akuchokera mkalata ya Aheberi mutu wa 9 ndime ya 15 kudzawerenganso ndime ya 24 kulekeza 28. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero salimo 89 ikutikumbutsa kuti kukhulupirika ndiponso chikondi cha Mulungu nchosasinthika kwa iwo amene amamvera, kwa iwo amene amamtumikira. Mawu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Marko oyera mutu wa 3 ndime ya 22 kulekeza 30. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Danaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 3 ndime ya 22 kulekeza 30. Pa nthawi yomweyo aphunzitsi a malamulo amene adabwera kuchokera ku Yerusalemu ankanena kuti munthu ameneyu ngwagwidwa ndi Belezebulu. Ankatinso mphamvu zimene yeyu amatulutsira mizimu yoyipa nzochokera kwa mkulu wa mizimuyo. Tsono Yesu adayitana anthu kuti adze pafupi, nanena mwafanizo kuti kodi ufumu wa Satana ungathe bwanji kutulutsananso okhaokha? Anthu amu ufumu uliwonse akayamba kuwukirana ufumuwo sungalimbe, ndipo anthu ambanja limodzi akayamba kugawikana banja lotere silingalimbe. Tsono ngati amu ufumu wa Satana awukirana okhaokha nagawikana, Satanayo sangalimbe, ndiye kuti watha basi. Wina sangathe kungolowa m'nyumba ya munthu mwamphamvu nkulanda katundu wake. Amayamba wammanga kenaka ndiye nkufunkha za m'nyumba mwakemo. Ndithu ndikunenetsa kuti anthu angathe kukhululukidwa machimo onse, ngakhalenso zonena zawo zonse zomunyoza Mulunguyo. Koma aliyense onyoza Mzimu Woyera sadzakhululukidwa konse. Tchimo lakelo limakhala mpaka muyaya. Yesu adayankhula zimenezi poona kuti anthu aja ankanena kuti wagwidwa ndi mzimu woyipa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale ndi alongo, monga tikunenera, Ambuye Yesu lero akunena kuti wina aliyense ochimwira Atate, wina aliyense ochimwira Mwana angathe kukhululukidwa, koma ochimwira Mzimu Woyera ameneyo tchimo limenelo ndi losakhululukidwa, kumeneko nde kunyoza Mulungu. Kodi pamenepa afuna atanthauze chani? Ndi tchimo liti limene Mulungu angathe kukhululuka? Nanga ndi tchimo liti limene Mulungu sangathe kukhululuka? Kodi tchimo lonyoza Mzimu Woyeralo nde chani? Mawu oyamba akutionetsa kuti Yesu Khristu ndithudi ndiye mkhalapakati wa ife anthu ndi Mulungu Atate. Iyeyo is the mediator, ndi amene amatinenera kwa Mulungu Atate kuti zochimwa zathu zonse, zolakalaka zathu zonse, mafuno athu onse, komanso kulephera kwathu konse, Atate achitepo kanthu. Tikumbukiretu kuti chapter 9 cha kalata ya kwa Aheberi imafuna kungotionetsa kuti chipembedzo choona ndi chiti. What is true worship? N'chifukwa chake akusiyanitsa kuti panali chipembedzo chakale komanso pali chipembedzo chatsopano. M'chipembedzo chakale anthu ankatekeseka kwambiri ndi miyambo chabe, rituals. N'chifukwa chake ankapha ana ambuzi, ana ankhosa, ana ang'ombe nkumapereka nsembe zawo. N'chifukwa chake kunali kutekeseka kutsindika kwambiri zinthu ngati kusamba m'manja ndi zina zotero. Pamene wathu mkulu wa nsembe m'chipangano chatsopano, iyeyu anapereka moyo wake wonse, osangoti kuupereka chabe, komanso akukhala ku dzanja lamanja la Mulungu Atate kuti azitani
kuti azitinenera ni inu, azitinenera ine, azitinenera ife. Pachifukwa ichi ifeyo tikuyenera tikhale ndi chiyembekezo, tikuyenera tikhale ndi kukondwa mkatikati mwathumu, kunena kuti Yesu Khristu is there to intercede for us, is there to meditate for us, is there to stand on our behalf. Iyeyu sali ngati mmene ena timaganizira, chifukwa ena timantenga Mulungu mwina ngati wapolisi, osangoti wapolisi wamba yaye, koma wapolisi wakenso mwina waziphuphu wakatangale. Ena timaganiza kuti mkulu wa nsembe ameneyu, Yesu Khristu ameneyu, mkhalapakati ameneyu, amamva mapemphero athu, ifeyo tikampatsa china chake chogometsa. Ndena amaganiza kuti chifukwa chonena kuti ndasala kwambiri, Mulungu amva mapemphero anga. Ena amaganiza kuti chifukwa choti ndapereka kwambiri kantulo kamasika, pamenepo ndiye kuti Mulungu apereka zimene ine ndikusowa. Ena amaganiza kuti pamene Mulunguyo ndimuyankhule ndi mawu amphamvu, mawu apa abambo kaliwa anayimba nyimbo amati pathodzo, ndiyankhule mokwera kwambiri pamwamba, ndi pamene Mulungu amva. Aya abale, Mulungu si gonthi, iye samasintha chifukwa cha zimene ife tikuchita. Inde kusala nkwabwino, koma sitimasala kuti Mulungu amve mapemphero athu, timasala kuti ife tiyandikirane pafupi ndi Mulungu. Kupereka kamasika, kantulo, kandrama, china chilichonse chimene timapereka chifukwa cha ubwino wa ife eni, kuti tinthokoze, kuti timpepese, osati kuti tisinthe maganizo ake ayi. Zonsezi zimene timachita ndi zotithandiza kuti ife tikhale naye pafupi. Iye amene amatinenerayo timuyandikire, kuti timtulire nkhawa zathu, kuti iye ndi Atate ndi Mzimu Woyera abwere m'miyoyo yathu. Kumapeto kwa mawu amene tawerenga mawu oyamba, akunena kuti tisayiwale kuti iye adzabweranso kudzabweretsa chipulumutso. Izitu zisatipatse manthayi kuti poti adzabweranso ndi pamene patipange bwanji ayi. Chimene tikuyenera kuchita pozindikira kuti iye adzabweranso, tikuyenera tizigwiritsa bwino ntchito nthawi imene iye adatipatsa. Anatipatsa nthawi ndi cholinga choti tikhale naye pafupi. Ndidanena mulaliki wina kuti mwana wina tapita naye ku airport, ndegeyi ikutsika. Ndamufunsa kuti kodi ndegeyi ukuganiza kuti ndi yayikulu bwanji? Ndadanena kuti ndegeyiyo ikufanana yeti ndi kitchen lathu, kwina amati kitchen, ikufanana ndi kitchen lathu. Nde itatera bwinobwino ndamfunsa kuti ndege tsopano ikufanana ndi chani? Nde mwana uja anayankha kuti ndege ikufanana ndi chinyumba chija cha boma chili uko, chifukwa kwathu nanga si nyumba ikulu inali ya boma. Meaning pamene ndege inali patali amayiona ngati kitchen la kwawo yaying'ono ya size. Pamene ndege jena atera amanena kuti ndi chachikulu ngati nyumba ya boma. Ndi chimodzimodzinso mediator nkhala pakati wathu Yesu Khristu. The moment pamene ife timamuonera patali, amaoneka ngati ka kitchen, amaoneka ngati Mulungu ndi wang'ono. The moment ife timamuyandikira Mulungu amasanduka tsopano amaoneka wamkulu, kulu wake wonse amaonekera poyera. N'chifukwa chake Yesu Khristu nkhala pakati, tikuyenera kuti tizimuyandikira pafupi, tizikhala naye pafupi kuti tione ukulu wake. Tikabwera mmawu athu amuthenga wabwino, Ambuye Yesu akuyankha anthu amene akulimbana naye, anthu amene akufuna ambweze m'mbuyo mu utumiki wake. Akuti mphamvu zimene ali nazo, ntchito zabwino zimene akuchita, amazichita motsogozedwa ndi Mzimu Woyera. Kapena mphamvu zimene ali nazo nzochokera kwa demoni. Ambuye Yesu sakusiya kugwira ntchito, koma akuwayankha mowaphunzitsa, powaphera fanizo. Kodi anthu ambanja limodzi akamakangana, banja lolingalimbe bwanji? Amufumu umodzi akamakangana, ufumu wongalimbe bwanji? Anchipani chimodzi cha ndale akamalimbana, chipanicho chingalimbe bwanji? Kapena andziko amene akulamula akamalimbana okhaokha, chitukuko chingabwere bwanji? Titha kutero. Nde kumapeto kwa zonse Ambuye Yesu akunena kuti tsono muchenjere. Mulungu Atate, Mulungu Mwana atha kukhululuka china chilichonse, koma tchimo lochitira Mzimu Woyera limenelo ndi tchimo losakhululukidwa. Chimene afuna atanthauze apa Ambuye Yesu ndi chani? Pali zinthu ziwiri zimene tikuyenera tilingalire bwinobwino ino ndine. Nkuthekanso ino ndine timachita machimo omweomwewo. Choyambirira, Ambuye Yesu amachita zabwino. Tikumbukire kuti pa ubatizo wake Mzimu Woyera anatsika ndi kukhala naye. Atate anayankhula mawu ndi kukhala naye. Uyu ndi mwana wanga wokondeka, muzimvera. Ndipo Mzimu Woyera anatsika ngati nkhunda. Kusonyeza kuti chilichonse chimene Yesu Khristu amachita, Atate anali momo, Mzimu Woyera anali momo, amapangira limodzi Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Paja timanena kuti ndi Mulungu mmodzi ene atatu. Atate, Mwana, Mzimu Woyera, Mulungu mmodzi. Atate si Mwana, Mwana si Mzimu Woyera, Mzimu Woyera sa Atate, koma Atate ndi Mulungu, Mwana ndi Mulungu, Mzimu Woyera ndi Mulungu, ene atatu, Mulungu mmodzi.
zikusowekera chikhulupiriro komanso kudekha kuti timvetse zimenezo. Choncho ponena kuti Ambuye Yesu zimene akupanga ndizochokera kwa demoni, ndizochokera kwa Beelzebulu, ndizochokera kwa mkulu, kwa mphamvu ya mizimu yoyipitsa anthu ija, akunyazitsa ntchito yabwino imene Ambuye Yesu anali kuchita. Akunyazitsa zabwino. Ambuye Yesu anali kuchiritsa, Ambuye Yesu anali kudyetsa njala, Ambuye Yesu anali kumwetsa aludzu, Ambuye Yesu anali kuonetsa osaona, Ambuye Yesu anali kutsegula makutu kwa iwo amene samamva. Koma pa zonse zija akunena kuti ntchito imeneyi ndi ya Satana. Choncho akunyazitsa zimene Mulungu amachita mwa mwana wake, zimene Atate amachita mwa mwana wake, zimene Mzimu Woyera uja anatsika ndi kumazichita kudzera mwa Yesu Khristu amene anasanduka munthu mzathu. Akunyazitsa Mzimu Woyera amene. Mwachidule, kunyazitsa zabwino zimene zikuchitika ndi tchimo lowuchitira Mzimu Woyera. Chifukwa amene amatiyeretsa ife, amene amatipatsa mphamvu, tikumbukire pena Malemba Oyera amanena kuti Mzimu Woyera amene ali mwa ife amafuula, amatithandiza kuti tizifuula kuti Aba, Atate. Choncho ine zabwino zimene ndikupanga wina akamazinyazitsa, sindimazipanga ndine, akuzipanga ndi Mzimu Woyera. Amene akunyazitsa zabwino zimene ine ndimapanga, akunyazitsa Mzimu Woyera amene ndimamtumikira. Akazi anuwo ali ndi zabwino zambiri zimene amapanga. Nthawi zonse pamene munyazitsa zabwino zimene amapanga, mukunyazitsa Mzimu Woyera amene amapatsa mphatsozo, amene amapatsa mphamvu zochitira zimenezo. Tiriku anthu ena tinangobadwa ndi khalidwe titha kutero kuti lopusa, khalidwe losayamikira zabwino zimene zikuchitika, khalidwe lonyozetsa zabwino zimene zikuchitika, khalidwe losafuna kuphunzira zabwino zimene zikuchitika. Koma timatsira akaufiti m'munda mwa anzathu kuti zathu zatilephera, za anzathu sozilephereke. Ayi, kukhala satero. Ambuye Yesu akutichenjeza mtima umenewo, mtima wankharwe, mtima wankhanza, mtima wakaduka, mtima olipsira. Chachiwiri, titha kulipeza tanthauzo la mawu onena kuti ochimwira Mzimu Woyera sadzakhululukidwa poyang'ana ntchito za ene atatuwo. Atate ndi olenga, anatilenga tili ndi moyo, good and fine. Mwana anabwera kudzatipulumutsa, palibe angakane, chipulumutso ndi mphatso ya Mulungu. Komano tikusowekera cooperation yathu, ndi Mzimu Woyera uja amatiphunzitsa kuti ichi ndi choyipa, ichi ndi chabwino. Nchifukwa tili ndi chikumbu mtima chimene tikachita mwa wina aliyense, china chake chimanena kuti mukulakwitsa, don't do this. Amationgolera, amatiphunzitsa. Koposaposa amatikumbutsa kuti tsono zimene mwachitazi tadziyeretsani, tambani mwatsopano, takalandirani sakramenti lako lapa. Mthenga mukumva ufuna mutembenuke, musiye kuba, musiye corruption, musiye matama, musiye kudzimva, musiye kusinjirira, musiye makhalidwe otsutsana ndi Chikhristu. Ndi Mzimu Woyera amene amankhula mwa ife. Ndi every time pamene ndikukana kulapa mwadala, china chake ndikumamva kuti chikundiuza mwa ine kuti ndilape. China chake chikundikumbutsa kuti ndatayirira, china chake chikundikumbutsa kuti ndalowerera. Ine osamachitapo kanthu. Ndi Mzimu Woyera atani? Ndikukana chongolera cha Mzimu Woyera, ndikunyazitsa zimene Mzimu Woyera akupanga. So aliyense amene amakana kulapa mwadala, aliyense amene amazindikira kuti walowerera, aliyense amene amadzudzulidwa koma osamasintha, nayenso akuchimwira Mzimu Woyera. Mwana adatipulumutsa, Atate adatilenga. Mzimu Woyera afuna tikhale mchiyero, koma ife tikukana chiyero. Pameneponso tikuchimwira Mzimu Woyera. Nde mwachidule, munthu amene akukana kutembenuka mtima, munthu amene akukana kulapa, munthu amene akukana kuyambanso mwatsopano, ndi munthu amene akukana chiongolero cha Mzimu Woyera, ndi munthu amene akukana Mzimu Woyera. Akhululukidwa bwanji pamene iye akukana? Kuli ngati ukuza kuti mutuluke ku ndende, mwakhalitsa mwazunzika, ayi nthawi yanu yakwana, tazipitani. Iwe nkumakana kuti ayi ineyo pano sindituluka. Ndekena kunkumanena kuti koma anthu sakundithandiza. Anthu akukuthandiza kutsegula zitseko kufuna achite kunyamula. Ayi abale. Choncho tikhale nawo mtima omafunafuna kulapa kuti tiziyanjana ndi Mulungu, kuti Mulungu azitikhululukira, kuti zipatso za Mzimu Woyera zizionekera poyera mwa ife. So mwachidule abale ndi alongo, pamene Ambuye Yesu akutikumbutsa kuti wochimwira Mzimu Woyera sangathe kukhululukidwa, pa Chingerezi akukamba za imene amanena kuti a seared conscience, chikumbu mtima chimene tachimataphula kuti chisaonekenso chisagwirenso ntchito. Sinde kuti akunena kuti tchimo ndi lalikulu kuti Mulungu sangathe kukhululuka. Palibe tchimo limene Mulungu sangathe kutikhululukira. Koma ngati fe tibisa tchimolo, koma ngati fe tikana kulira pa tchimolo, nkulidziwa kuti tchimolo ndili, nkumalikana, kunyada kuja. A heart driven by pride is a heart denying forgiveness, is a heart denying God's mercy. Tipemphe chauta tsiku la lero kuti tikamva china chake kutitsutsa, tikamva china chake kutiongolera, tikamva china chake kutikodola,
tizibadwanso mwatsopano, tizifundula ngati njoka, tizisamba m'madzi kuti tibadwe mwatsopano m'makhalidwe athu. Ambuye tithandizeni inu amene muli nkhala pakati wathu ndi Mulungu kuti tiyandikirane pafupi ndi Mulunguyo. Ndikufunireni abale ndi alongo tsiku lopambana. Tiyeni tithandizane kumadziyeretsa kutembenuka mtima. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.